จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นกินอาหารของความว่างอย่างพระกินตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีในวันนี้เราจะได้พูดกันถึงการฝึกในขั้นที่3และขั้นที่4ของหมวดที่1คือหมวดกายาToday we'll be speaking about the third and fourth steps of the first tetrad, or the first part of the practice, which is the part of the practice that is dealing with the kaya, the body. ในขั้นนี้มีหัวข้อสรุปใจความว่าเรามีความรู้สึกต่อลมต่อกายทั้งปวงหัวข้อมีสั้นๆว่ามีความรู้สึกต่อกายทั้งปวงหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่In this step 3, there will be the awareness or feeling of all bodies. Within the mind, there will be the feeling and awareness of all bodies while breathing in and breathing out. เราเริ่มสังเกตเห็นมาแล้วตั้งแต่ในการปฏิบัติขั้นต้นนั่นว่ามีลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งร่างกายเนื้อหนังของเรา มาถึงขั้นนี้เราจะกำหนดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้นเองกำหนดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเฉพาะข้อที่ว่ามีกายอยู่2กายชัดเจนด้วยและทำอยู่ตลอดเวลาที่หายใจเข้าหายใจออกด้วยผู้ปฏิบัติก็จะต้องย้อนระลึกไปถึงความสังเกตที่เริ่มรู้สึกมาแล้วว่ามีลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งร่างกายเดี๋ยวนี้เราจะแยกออกเป็น2เรื่องแล้วก็เรียกว่ากายด้วยกันทั้งนั้นลมหายใจก็เรียกว่ากายในความหมายที่ว่ามันเป็นหมู่หรือเป็นกลุ่มเนื้อหนังร่างกายนี่ก็เป็นกายเพราะมันเป็นหมู่หรือเป็นกลุ่มมันก็มีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือลมนั่นก็ปรุงแต่งกลุ่มกายคือเนื้อหนังขอให้แยกแยะให้เห็นชัดว่ามีอยู่2กลุ่มและปรุงแต่งกันอยู่อย่างนี้แล้วเพ่งให้หนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าจนเห็นชัดIn the first 2 steps, which were discussed yesterday, when we practice these steps, it will become evident that the breath conditions the body, that the breath, the different types of breath, have a very powerful and direct influence upon the body. We begin to become aware of this in steps 1 and 2, even though this is not the
direct object of our attention. This isn't what we are specifically trying to do, but nonetheless, we begin to become aware of it. In step 3, which we're now discussing, we take that awareness that has already been developing and we start to note upon this fact of conditioning, the fact that the breath, the different kinds of breaths condition the bodies. And so in step 3, we note this specific interrelationship, the influence of the breath upon the bodies. So this has been happening all along, but now we focus on and take this as our direct object of meditation. In doing so, we need to be clear that there are two kinds of body involved in this. There is, remember the word Gaya, which we're translating to mean body, that Gaya literally means group. So here we have two groups or bodies that are very important. The breath body and the flesh body. We need to see that these are two different kinds of bodies. The breathing and the flesh physical body of muscles, gristle, sinews, blood, skin, and all that. But particularly the flesh. So there are these two bodies, and we need to see them distinctly. And then to see the interrelationship between them, the fact that they condition each other. These two bodies, the flesh bodies and the breath bodies, are interrelated and they condition each other. This is the fact, this is the secret of nature which must be noted in step 3. เมื่อท่านได้ยินคำว่า body ขอให้รู้ว่ามันมีความหมายของคำว่ากลุ่มหรือกรุ๊ป แต่ตามภาษาบาลีแท้ๆมันก็ใช้คำว่ากายะสัพพะกายะปฏิสังเวทีรู้สึกต่อกายทั้งปวงในภาษาไทยคำว่ากายนี่มันมีความหมายเป็นกลุ่มเป็นกองก็ได้ไม่ใช่หมายถึงเซ็ตโครงร่างที่เป็นคนนี่เสมอไปคำว่ากายเช่นว่าทหารกองหนึ่งก็เรียกว่าทหารกายหนึ่งกายะแปลว่ากลุ่มหรือหมู่นั่นเดี๋ยวจะไปเข้าใจเป็นเนื้อหนังไปเสียหมดตัวลมหายใจถูกเรียกว่ากายะเรียกว่ากลุ่มนั่นโดยถอดมาจากภาษาบาลีว่ากายะให้เข้าใจให้แน่ให้ชัดเลยว่าคำว่า body หมายถึงกลุ่มเดี๋ยวนี้เราจะรู้จักทั้งสองกลุ่มคือกลุ่มลมหายใจและกลุ่มเนื้อหนัง Now when you hear this word body, always remember that it has the meaning of group as well. The original word the Buddha used was Gaya, and this word also occurs in Thai and is pronounced Gai. Both Gaya and Gai have the meaning of group. And so when we're talking about the body or bodies, we're talking about groups of things, a group of components which have been gathered together.
The word body or group or gaya does not only apply to the physical human form which we carry around or which walks around and we identify with it. This word gaya or body can apply to other things. For example, the word in Pali for the infantry, for the part of the army which attacks, is gaya, is another kind of gaya, and this word for body is used for also a group of soldiers, and it can be used in different ways. So when we're in this step 3, which is described by the Buddha as Sappa Gaya Patisangveti, which means experiencing all bodies. To understand what experiencing all bodies means, we have to have the correct understanding of what we mean by the word body or by Gaya. And the body or bodies that most specifically must be experienced in this part of the practice are the breath body and the flesh body. แต่ว่า ความมุ่งหมายอันแท้จริงของขั้นนี้นั้นก็คือต้องการให้รู้ว่ามีอยู่2กลุ่มและกลุ่มหนึ่งปรุงแต่งหรือหล่อเลี้ยงหรือสนับสนุนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มลมหายใจนั่นแหละหล่อเลี้ยงกลุ่มร่างกายเพราะว่าเราได้ทำความสังเกตรู้สึกมาตั้งแต่ขั้นต้นๆแล้วเช่นรู้สึกว่าเมื่อลมหายใจหยาบกายนี้ก็กำเริบเมื่อลมหายใจละเอียดกายนี้ก็สงบระงับข้อเท็จจริงอันนี้เราสังเกตเห็นมาแล้วตั้งแต่การปฏิบัติขั้นที่2ที่1เราจึงมาทำให้ชัดแจ้งลงไปอีกในขั้นนี้ว่ามีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งปรุงแต่งหล่อเลี้ยงอีกกลุ่มหนึ่งแยกออกเป็นได้เป็น2กลุ่มแล้วก็เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันในฐานะที่มันปรุงแต่งกันหรืออาศัยกัน But the specific meaning, the real point of this step is not only to be aware of these two kinds of body, but to first be aware that there are these two kinds of body, the breath body and the flesh body, and then to see that one of these bodies conditions, influences the other body. This kind of knowledge has been happening since the beginning of the practice. We've been aware of the two bodies in some way since all along. And we've also noticed the influence between the breath body and the flesh body. For instance, as the breathing becomes more long and peaceful, then the flesh body will relax and there will be less stiffness and pain. This is something that we should have become aware of in the first couple steps. But in step 3 here, we make this very, very clear. We study this fact very closely. We focus upon it until it is absolutely clear. And then we will definitely have experienced the truth that there is the breath body and the flesh body, and the breath body conditions, influences the flesh body. เดี๋ยวนี้เราก็ท
ความรู้สึกหรือว่าการเห็นด้วยใจการเห็นด้วยใจว่าสองกายปรุงแต่งกันอยู่อย่างนี้แล้วก็เราก็เรียกไอ้กายที่เป็นผู้ปรุงแต่งนั่นแหละว่ากายสังขารกายสังขาร body conditioner เสียกายหนึ่ง แล้วก็อีกกายหนึ่งก็เป็นกายที่ถูกปรุงแต่งเป็น conditioned ทำในใจเห็นเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องทางวัตถุเห็นไอ้กลุ่มหนึ่งปรุงแต่งกายหนึ่งหล่อเลี้ยงไอ้กลุ่มหนึ่งอยู่ขึ้นด้วยกันลงด้วยกันหยาบด้วยกันละเอียดด้วยกันสะดวกด้วยกันไม่สะดวกด้วยกันเพราะว่ามันเนื่องกันอยู่เป็นอย่างยิ่งอย่างนี้เรียกว่าเราเห็นกายทั้งหมดคือทั้งสองกายเดี๋ยวนี้มาดูกายสองกายพร้อมกันคราวเดียวกันว่ามีอยู่สองกายปรุงแต่งเป็นกันและกันนี่ก็มีประโยชน์มาก ในทางที่เห็นความจริงกว้างไกลออกไปถึงเรื่องอนัตตาจะได้เห็นว่ามันเป็นเพียงการปรุงแต่งของธรรมชาติไม่ใช่มีอัตตาไม่มีเซลล์ไม่มีโซลอะไรอันนี้ก็มีประโยชน์สูงขึ้นไปเป็นการรู้ล่วงหน้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาแต่เพียงว่าเราจะรู้ความจริงข้อนี้เพื่อสามารถควบคุมกายเนื้อนี่ให้สงบระงับโดยการควบคุมกายลมหายใจ Now when there are these two bodies, we can give a special name to the first kind of body, that is the breathing. We call it the Kaya Sankhara. The word Sankhara means to condition in this case. So Kaya Sankhara means the body conditioner. So we give this special name to the breathing, that it is the body conditioner. The breathing conditions the body. The body itself is something which is conditioned. It is the object of the conditioning. And so we have these three important aspects of the cause and effect relationship of conditioning. There is the breathing, the body conditioner, the body, that which is conditioned, and there is the process of conditioning that interrelates the two of them. And as this is seen very clearly and deeply, or we can say is experienced in the mind, this is taken as an object of the mind, and the mind makes this awareness, becomes very clear of this within itself. And then we see that the flesh body is dependent upon the body conditioner, that is the breathing. This is seeing on a material level the truth of anatta, not soul, not self. Because in seeing this interrelationship, that there is nothing but this process of conditioning, then there is the beginning of the realization of the truth of anatta. However, this is not the understanding of this truth of anatta is not the specific object of this step. We're just pointing out that even at this point there begins to be some understanding
of this deep universal truth. But the essential thing is to realize the interrelationship of dependence in conditioning between the body conditioner, the breathing, and the flesh body. ในตอนนี้จะขอถือโอกาส บอกให้ท่านทั้งหลายทราบความหมายของคำว่าสังขาระเสียให้ครบถ้วนมันจะพูดว่าเป็นความไม่แน่นอนหรือกลับกรอกของภาษาก็ไม่เชิงแต่มันเป็นภาษาบาลีมันมีลักษณะอย่างนั้นคือคำว่าสังขาระนี่มันมีความหมายเป็น conditioner ก็ได้เป็น conditioned ก็ได้เป็น conditioning ก็ได้คือมันมีความหมายเป็นผู้ปรุงแต่งก็ได้ก็เรียกว่าสังขาระเหมือนกันมีความหมายว่าถูกปรุงแต่งก็ได้มันก็เป็น conditioned แล้วมันมีความหมายถึง in the act ก็เลยเป็น conditioning แม้ conditioning มันก็ใช้คำเดียวกันกับคำว่าสังขาระนี่มันอาจจะเป็นที่ยุ่งยากสมควรแก่ท่านทั้งหลายคอยรู้ไว้เสียว่าไอ้คำเดียวนี่มันได้ถึง13ความหมายแล้วแต่คอนเท็กซ์ของมันจะให้เล็งไปถึงความหมายไหนขอฝากไว้เป็นความรู้ล่วงหน้าสำหรับศึกษาต่อไปว่าคำว่าสังขาระนี่มันมีถึง3ความหมาย We will take this opportunity to discuss the word sankhara a bit. This is a very common and important word in the Pali scriptures, and many people have a lot of problems with it because it has a few different meanings, very closely related meanings, but still quite different. And so we will explain these to you now in hope that that will be of use to you. This has to do with the vagueness of the Pali language, and there's nothing we can do about that. This word sankhara can have 3 basic meanings. The first meaning is conditioner, that which conditions. The second meaning is the thing which is conditioned, the conditioned thing, that which receives the act of conditioning. And the third meaning is the act or process of conditioning itself. So the first 2 meanings are nouns. The thing which conditions something else, and second, that thing which is conditioned. The first meaning is the subject of the conditioning, and the second meaning is the object. And then the third meaning is the verb which describes the act of conditioning itself. So there are these 3 different meanings of the word sankhara, and you need to be aware of all 3. Because in spite of these 3 distinct processes or things, we use the same word, sankhara. So in summary, sankhara means 1, the conditioner; 2, that which is conditioned; and 3, the act of conditioning. ขอให้ศึกษาความหมายของ3คำนี้จากตัวเราคนหนึ่งเนี่ยร่างกายทั้งหมดนี่เรียกว่าสังขารเพราะเป็นconditioned จากหลายสิ่งหลายอย่างมาทำกันเข้าเป็นร่างกายนี้ก็เรียกว่าสังขารในความหมายว่า conditioned แล้วเมื่อมีร่างกายนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดอย่างอื่นได้
ให้มีให้เป็นที่ตั้งของความคิดเกิดความคิดได้เกิดการกระทำก็ได้อะไรก็ได้มันก็เลยเป็น conditioner เพราะว่ามันทำให้เกิดการกระทำอย่างอื่นได้แล้วในสังขารของร่างกายของเรานี่มี action of conditioning อยู่ตลอดเวลานั่นเขาสังขาระใน3ความหมายรู้ได้จากในร่างกายนี้ร่างกายเดียวศึกษาความหมายของคำว่าสังขาระไว้ให้เต็มที่อย่างนี้ต่อไปจะง่ายมากจะสะดวกมากในการที่จะศึกษาธรรมะที่ลึกๆยิ่งขึ้นไป Now for this word sankhara, you don't have to study it in any books or in a theoretical way. That's completely unnecessary. You can study the word sankhara within this body right here. You don't have to look outside of yourself in any way to study the word sankhara. By studying the body itself, we will see that the body is a sankhara. The body is something which has been conditioned. A variety of causes have led to this result, which we call the body. So in this way, we can see that the body is a sankhara because it has been conditioned by various things, such as our parents or the food we eat. Then we can also see that this body conditions other things, such as thoughts, feelings, sensations, which are conditioned because of the body. Without the body, these thoughts, feelings, sensations, and whatever would not happen. So we can see that these thoughts, feelings, and sensations are also sankhara in the meaning of things that are conditioned. And then the body itself is the conditioner of those things. So we can see the body in one way as that which is conditioned. And then we can also see the body as that which conditions other things. So the body is both a conditioned thing and a conditioner. These are the first two meanings of the word sankhara. And then as for the third meaning, by watching the body, by studying it, then we will see that there is a constant process of conditioning going on within the body. And this is the third meaning of the word sankhara. So please learn the meanings of this word sankhara right here in this body, and then you will have a profound understanding of this truth, which will be very, very useful in helping you to understand the most profound truths about life. So use the body to study the sankhara. ดังนั้นในการปฏิบัติขั้นที่3นี้ที่ว่ารู้กายทั้งปวงรู้กายทั้งปวงคือลมหายใจกับร่างกายนี่มันก็มีการปฏิบัติได้ครบทั้ง3ความหมายที่เราดูที่ร่างกายเป็น conditioned โดยลมหายใจแล้วก็ดูลมหายใจในฐานะเป็น conditioner ต่อร่างกายแล้วเราก็ดู action ระหว่างสิ่งทั้งสองนี้ที่มีอยู่ตลอดเวลาในขณะนั้นด้วย ดังนั้นในการปฏิบัติขั้นที่3นี้เราจึงเห็นทั้งไอ้ conditioner conditioned action of conditioning เขาทำในใจในขั้นที่3เนี่ยให้เห็นสิ่งทั้ง3นี่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็จะเห็นหมดเกี่ยวกับคำว่าสังขารโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับคำว่ากายและกิริยาของมัน
ครบอยู่ในการปฏิบัติขั้นที่สามนี้ Now in step 3 we can completely study the sankhara. And so what has just been described, these three meanings of sankhara, can be fully understood as they relate to physical things by fully practicing step 3 of mindfulness of breathing. So in step 3 of the practice of mindfulness of breathing, we are aware of the body, the flesh body, as something which is conditioned, a conditioned thing. And then we see the breath as the conditioner of that flesh body. So there is the breath, the conditioner of the body, the conditioned thing, the object of that conditioning. And then we see that activity of conditioning which relates, which ties together the conditioner and the conditioned object of the conditioning. So in step 3 of mindfulness of breathing, these three meanings of the word sankhara can be seen completely. This will be conditioning of what we call the body. It's conditioning seen on the physical level. We haven't yet seen it on the mental level. And so this is the work that must be done in the mind. The mind has this work to do, to see the conditioner, the breathing, the conditioned object, the body, and the process or activity of conditioning. So to see the three meanings of sankhara while breathing in and breathing out. This is the work which must be done within the mind. เมื่อเราได้ศึกษาเรื่องนี้จนเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งทั่วถึงอย่างนี้แล้วเราสามารถที่จะรู้สึกทำความรู้สึกหรือ experience ต่อ fact ทั้งสามนี้ทั้งสาม fact นี้ได้แม้ชั่วเวลาที่เราหายใจออกเท่านั้นหรือเวลาที่เราหายใจเข้าเท่านั้นเชื่อการหายใจสโตรกหนึ่งเท่านั้นเราก็ experience ต่อ fact ทั้งสามนี้ได้เป็นอย่างดีถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็เรียกว่ามีความรู้สึกตัวผู้พร้อมต่อกายสังขารเป็นอย่างยิ่งสำเร็จการปฏิบัติขั้นที่สามนี้ So in step 3 there is the awareness of these three facts of the three meanings of the word sankhara as they relate to the breathing in the body. These facts are clearly seen within the mind with every in-breath and every out-breath. And this is the meaning of fully experiencing all bodies. The Buddha said that step 3 of this practice is fully experiencing all bodies. And this means for the mind to be completely clear of these three truths. The breath is the body conditioner, the body is conditioned, and there is the process of conditioning linking the two. This is the fact that these are the facts which the mind must be clear of, must fully experience with every in-breath and every out-breath. When this can be done, when the mind can note and be clear of these three facts simultaneously while breathing in and breathing out, then step 3 has been fulfilled. สรุปความใจความสำคัญ
ของการปฏิบัติขั้นที่สามนี้ก็คือรู้ว่ามีกายสองกายแล้วสามารถบังคับกายหนึ่งได้โดยทางอีกกายหนึ่งคือบังคับกายเนื้อนี่ได้โดยทางกายลมมีความแน่ใจมีความเห็นอย่างแจ่มแจ้งในความจริงข้อนี้แล้วหายใจเข้าออกอยู่หายใจเข้าออกอยู่โดยความเห็นอย่างแจ่มแจ้งconvince หรือ experience แล้วแต่จะเรียกไม่ถูกอยู่ตลอดเวลาก็เป็นอันว่าเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติขั้นที่สาม So to summarize this, when it is clearly seen within the mind, when the mind is fully aware that one body can be controlled by another body, which means the flesh body can be controlled or directed or influenced in any way we want by the breath body. When this fact is completely clear, when the mind is absolutely certain about this, when this is being fully experienced, then we can say that step 3 has been successfully completed. ขั้นเรารู้ว่าเราบังคับกายเนื้อได้ทางกายลมอย่างนี้แล้วเราก็เริ่มการปฏิบัติขั้นที่สี่ที่เรียกว่าทำกายสังขารให้ระงับทำกายสังขารให้ระงับหลังจากเรารู้ว่าเราบังคับกายเนื้อได้โดยทางกายลมแล้วเราก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นที่จะอธิบายกันต่อไปSo at this point, the knowledge has been developed about this interrelationship. Now there is also the knowledge that tells us it is possible to control the body, to direct the body, the flesh body, in different ways by using the breathing. And so now we have that knowledge, and there is the ability to do this. We now possess, by completing step 3, we now possess the knowledge and ability to control the body in a variety of ways. หัวข้อของขั้นที่สี่มีว่าเราทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าหายใจออกหมายความว่าเราสามารถทำให้กายสังขารระงับลงพร้อมกับที่เราหายใจเข้าและหายใจออกเนี่ยหัวข้อNow the point of the next step, of step 4, is, as the Buddha said, calming the body conditioner, that is the breathing, calming the body conditioner, the Gaya Sankhara, while breathing in, and calming the Gaya Sankhara, the body conditioner, while breathing out. This is the subject, this is the object of the practice of step 4 of mindfulness of breathing. ใจความก็คือว่าทำกายลมให้รำงับคือให้ละเอียดให้รำงับให้ประณีตลงโดยวิธีต่างๆโดยวิธีเทคนิคต่างๆที่มันมีอยู่ถ้าเราทำกายลมให้ระงับได้มันจะเกิดผลอีกมากคือว่าทำให้กายเนื้อระงับ
และจะให้เกิดความระงับขึ้นไปถึงจิตใจด้วยยังมีผลทางหน้าอีกมากแต่บทเรียนอยู่ตรงที่ว่าทำกายลมให้ระงับแล้วก็จัดการเฉพาะกับกายลมเป็นข้อแรก Now note the specific wording of this step, calming the body conditioner. That means calming the breath body, using a variety of techniques and methods which we have learned about already from the complete and successful practice of steps 1, 2, and 3. We will have a variety of techniques to experiment with and use in order to calm the breathing. And so in step 4, the specific object of practice is calming the breathing, calming the body conditioner. As this is done, there will be very interesting and powerful results. First of all, by calming the breath body, as we've already been told, the flesh body will also become very calm, relaxed, and tranquil. And then as the flesh body becomes calm and relaxed, the mind will also become very calm. This is a very interesting point which will be perfected in step 4, that by calming the breathing, the body is calmed, and in addition, the mind becomes very calm. So this is the first point to be considered in the practice of step 4. เรามีวิธีหรือเรียกว่าอุปายวิธีซึ่งในภาษาไทยเราก็เรียกว่าเคล็ดมีลักษณะคล้ายกับทริคมีลักษณะคล้ายกับทริคอย่างหนึ่งซึ่งท่านจะเรียกมันว่าเทคนิคหรืออะไรก็ตามใจแต่เรามีอุบายวิธีที่เหนือกว่าที่จะทำกับสิ่งที่มันต่ำกว่าหรือโง่กว่าอย่างนี้เราเรียกว่าอุบายวิธีท่านจะเรียกว่าเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ทราบข้อนี้ไม่ทราบเรามีเคล็ดหรือมีทริคที่จะกระทำกับลมหายใจเนี่ยซึ่งเราจะสรุปเป็นใจความสั้นๆได้สักห้าระยะคือวิ่งตามลมก็เฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็สร้างมโนภาพimaginative object ขึ้นที่ตรงที่เฝ้าดูแล้วก็บังคับมโนภาพเหล่านั้นให้เปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราอยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เรามีอำนาจอยู่เหนือมันแล้วเราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมากำหนดอย่างยิ่งเป็นคอนเซนเทรตจนว่ามันจะมีความระงับจริงเราเลยได้เคล็ด5 ขั้นตอนวิ่งตามเฝ้าดูสร้างมโนภาพขึ้นที่นั่นบังคับมโนภาพต่างๆได้แล้วก็เลือกเอาอันหนึ่งเพื่อเป็นนิมิตของสมาธิโดยเฉพาะจนกว่าจะเกิดความระงับสมบูรณ์ Now in the practice of step 4, we have what can be called a skillful means or maybe a technique, or possibly we could call it a trick, depending on how we want to translate the word or how we want to look at it. But for doing things, there are often rather crude and coarse ways of doing something. But we can also discover very fine, subtle, and refined ways of doing things. So now what we're talking about is that we have some very refined and skillful techniques or tricks to use in calming the breathing. The object of step 4 is to calm the breathing, and we will do so
using 5 very skillful and refined tricks or techniques. The first one of these is something that has been used in the previous steps, which is called following the breath. The first technique or trick is to follow the breath. The second technique which can be used is to guard the breath at one point, to choose one point along the breath's path and guard the breath at just that point. The third technique or trick is to give rise to an imaginary image. We'll talk about this a little bit later. To give rise to an imaginary image, not something that's like something that you feel like you see it, but it's not caused by any external stimulus. This is the third technique, to cause this image to arise. The fourth technique is to play with that image, to manipulate it, to change it in all kinds of different ways, depending on our inclinations. And then the fifth technique is to select one of those possible images and fix it in a very stable and solid condition, which will allow the mind and which will allow the breath to become very, very calm and peaceful. These are the 5 techniques or tricks we can use. Following the breath, guarding the breath at one point, giving rise to the mental image, playing with the mental image, and then fixing the mental image. These are 5 tricks which can be used in step 4. ที่นี่สำหรับขั้นแรกคือวิ่งตามมันจริงเราทำกันมาแล้วตั้งแต่การปฏิบัติหมวดขั้นที่1ลมยาวลมสั้นก็ต้องมีฮันติ้งก็ซ้ำอีกทีหนึ่งมีการวิ่งตามอย่างนั้นน่ะซ้ำมาอีกทีนึงให้คล่องแคล่วที่สุดในการวิ่งตาม นี่ไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะว่าทำมามากแล้วในขั้นต้นขั้นที่1ที่2ที่มาถึงขั้นที่ว่าเฝ้าดูเป็น watching เราก็มีที่จะเฝ้าดูเราไม่ต้องวิ่งตามแล้วเราจะเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งมันก็มีผลเท่ากันนะเพราะว่าจิตนี่หรือสตินี่ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ที่จุดนั้นคอยเฝ้าดูลมผ่านเข้าผ่านออกมันก็มีผลเท่ากับวิ่งตามแต่ว่ามันประณีตกว่าวิ่งตามมันประณีตกว่าโดยมากเราก็ใช้จุดที่สุดของลมกระทบที่ปลายจมูกสุดจมูกด้านในที่ลมกระทบถึงตรงนั้นง่ายสะดวกเว้นแต่ว่าถ้าท่านจะเป็นนิโกรจมูกมันต่ำฝีปากมันสูงมันอาจจะกระทบที่ริมฝีปากนี่ก็ได้ก็ดูเองว่ามันกระทบที่ตรงไหนสังเกตได้ง่ายที่สุดมันก็จะต้องเอาที่ตรงนั้นแหละมันง่ายดีท่านเป็นฝรั่งจมูกมันโค้งอย่างนี้มันก็จะกระทบที่ตรงนี้แต่ท่านเป็นนิโกรอาจจะกระทบที่ตรงนี้ก็ได้เราเลือกเอาที่ตรงง่ายที่สุดเพราะนั้นในที่ทั่วไปนี่เราหมายถึงที่แบบจุดจมูกนี่จะเฝ้าดูอยู่ที่ตรงนั้นมีจิตมีสติมากำหนดอยู่ที่ตรงนั้นหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่โดยจิตคอยเฝ้าดูอยู่ที่ตรงนั้นนี่เคล็ดขั้นที่2 The first of these tricks we don't have to discuss in great detail because you've already heard about it. This technique of following the breath or hunting the breath, chasing the breath in and out, has been used in steps 1, 2, and 3. So now here at the beginning of step 4, we just perfect this
hunting or following of the breath. Once this can be done perfectly, then we move on to the second trick. The second trick is to choose one point along the breath's path and to watch the breath or guard it at that point. The easiest point to use for a variety of reasons is the place in the nose where you most easily feel the in-breath. When you breathe in, you will feel some point in the nose on the inside where the air touches the skin. It's a physical sensation. So to do this second trick, we must identify that point. For each of us, the point will be in a different place. It depends on the physiognomy or the shape of the nose and lip. For people who have a hooked nose that's bent down, they maybe will feel this point very high up in the nose. Some people, if they have a squat nose, may feel that point more on the upper lip. So it's going to be different for everyone. It's not important exactly where that point is, but just that you find that point somewhere in your nose or maybe even on the upper lip where you feel the breathing. If you can feel this point by breathing normally, then that's fine. If you can't feel it with normal breathing, then you can identify it with a few strong breaths. Once you find this point, which should always remain in about the same place, unless the shape of your nose changes, then you guard that point. As the breath passes in and out, the mind stays right at that point and then watches the breath go in and out. But the mind no longer follows the breath. The mind has stopped following the breath and stays at this one point. Doing so is much more relaxing. And so this is a more refined trick than hunting or following the breath. When the mind must follow the breath, there's still a lot of movement. And so, after that hunting has been perfected, then the mind can stay at this one point, somewhere inside the nose. It just stays there. And in doing so, the mind can become very peaceful, and the breath is able to become even calmer. ท่านจะสังเกตเห็นได้เองว่า เราไม่กำหนดปล่อยลมหายใจตามสบายนั่นนะมันก็มีลักษณะอย่างหนึ่งในตัวมันเองพอเราไปเริ่มกำหนดแม้โดยการวิ่งตามเนี่ยมันจะละเอียดเข้าหรือมันปรับตัวเองมันให้ละเอียดเพื่อจะหลอกเรา มันก็เล่นทริคต่อกันทีนี้เมื่อว่าเราไม่ได้วิ่งตามมากำหนดดูอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยมันจะยิ่งละเอียดคือระงับลงไปกว่านั้นอีกข้อนี้จะสังเกตได้ทีนี้มันจะละเอียดระงับลงไปกว่านั้นอีกเมื่อเราจะสร้างมโนภาพขึ้นตรงที่จุดที่เราเฝ้าดูสำหรับมโนภาพมันก็ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงมโนภาพไม่ใช่ของจริงอะไรเป็นของที่สร้างโดยขึ้นมาโดยจิตสร้างขึ้นมาอย่างนี้มันต้องจิตก็ละเอียดอะไรก็ละเอียดลมหายใจมันก็ต้องละเอียดมันจึงจะสร้างมโนภาพขึ้นมาได้นี่มันก็ละเอียดลมหายใจมันก็ละเอียดคือระงับมาถึงขั้นที่ว่าสร้างมโนภาพนี่เป็นภาพของอะไรก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของร่างกายของแต่ละคนบางคนอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นดวงวงกลมสีแดงสีขาวสีเขียวสีอะไรก็ได้
หรือว่าแม้ที่สุดแต่ว่าภาพใยแมงมุมอยู่กลางแดดสะท้อนแสงกลออิ่งอยู่กลางแดดใยแมงมุมก็ยังเป็นภาพที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ไม่จะเป็นภาพดวงดาวก็ได้พระจันทร์ดวงจันทร์ก็ได้ดวงอาทิตย์เล็กๆก็ได้แล้วแต่ใครจะสร้างขึ้นได้เพียงแต่น้อมใจไปมันก็จะเกิดขึ้นเองเพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็สามารถสร้างมโนภาพขึ้นที่จุดนั้นได้สำเร็จเป็นสิ่งที่สาม We can let's back up a little bit to the very moment we began to watch the breathing. If one is observant, one will see that as soon as the mind begins to become aware of the breathing, the breath will begin to become peaceful. Just the act of the mind starting to be aware of the breath calms the breath a bit, makes the breath a little more relaxed. So in following the breath, using this technique, the breathing begins to calm down. Then, taking a more refined trick, such as staying at this point in the nose, the breathing calms down even more. When this has been done, then it's time to use the third trick, which is even more refined than the previous two. This third trick is called giving rise to the mental image or creating a mental image. By mental image, we mean some object of the mind which appears to be visual, but it is not seen with the eyes. You can close the eyes and you still see it. You can open the eyes and you still see it. It's very similar to an hallucination. But this is not something that comes out of who knows where, but is something that the mind can create by itself to use as a trick, as a skillful means for calming the breathing. This mental image can have a variety of different shapes, which depend on whatever the mind wants to create. It can look like a candle flame, for instance, or it can look like a drop of water, or a spider's web in the sunlight, or a small cloud, or a puff of cotton, a wisp of smoke. It can look like the sun, or the moon, or different kinds of things. There are a variety of images which can arise, and it will depend on what the mind wants to create. In creating this, the mind will create the image at that very same point that you have been guarding the breath. So in step 2 of guarding the breath at one point in the nose, then as concentration deepens at a certain point, the mind can create a mental image at that very same point. And whether the eyes are open or closed, the mind sees that image. But this is a kind of seeing that doesn't involve the eyeballs or the optic nerve. It's a mental seeing. And this is why we call it a mental image in trying to describe it. And this image can then be used in step 2, can be used to calm the breathing. This is step 3, creating or giving rise to this mental image. ทีนี้เราก็มาถึงทริคที่ 4ให้เราบังคับให้image เหล่านั้นเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการ
เป็นอิเมจอันนี้แล้วเป็นอันนั้นเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการนี่เป็นเรื่องที่ทำได้เพราะว่าจิตมันเป็นอย่างนั้นเองแล้วมันก็ทำได้โดยง่ายตามสมรรถนะของจิตแต่พร้อมกันนั้นมันก็สร้างสมรรถนะให้แก่เราสามารถบังคับจิตได้ยิ่งขึ้นมาเราสามารถบังคับจิตได้กว่าแต่ก่อนจิตนี่มันก็ประณีตละเอียดตามโดยอัตโนมัติลงไปละเอียดประณีตลงไปตามโดยอัตโนมัติของมันเองมันระงับลงไปจนเราสามารถทำให้ระงับถึงที่สุดได้ในภายหลังแต่ทีนี้เอาเป็นว่าเราจะบังคับ imaginative object เหล่านี้ให้มันเปลี่ยนไปได้ตามที่จิตน้อมนึกไปอย่างไรมันเปลี่ยนไปได้อย่างนั้นนี่เป็นทริคเหมือนกันยังจะคงเรียกว่าทริคเหมือนกันไม่มากไปกว่านั้นแต่ก็สูงขึ้นมาแล้วก็สามารถทำให้เรามีความสามารถมีอินทรีย์เหนือจิตมากขึ้นแล้วมันก็ระงับลงไปโดยอัตโนมัติขั้นที่4บังคับมโนภาพได้ตามที่เราต้องการที่ให้จิตระงับหรือให้ลมระงับถ้าเราเปลี่ยนมโนภาพได้เท่าไรมันก็ระงับลมหายใจจะระงับโดยอัตโนมัติถ้าต้องเป็นลมหายใจที่ระงับลงไปกว่าเดิมจึงจะสามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวจิตยังไม่ถึงให้ลมหายใจนี่ละเอียดไว้ก่อนพูดถึงลมหายใจก่อนลมหายใจก่อนครับ Now once step 3 has been done, when this mental image or imaginary object has been created, then it is time for trick number 4. Now, trick number 4 is to change or manipulate that imaginary object in a variety of ways. Since the mind created this thing in the first place, then the mind should have the ability to change it, to manipulate it, to play with it. So in step 4, the mind starts to play with this, and in doing so, it calms the breathing. For this image to change, the breath must become steadily more and more peaceful. And as the breath becomes more peaceful, the image will change. And so this is involving a relationship between the mind and the breathing. And so in this continuing the process of step 4 of calming the body conditioner, calming the breathing, this image is changed in different ways, in whichever way the mind feels like it. It depends on the mind's inclinations and preferences, or whatever ideas occur to the mind. And then the image can be changed in different ways. And this is experimented with in order to calm the breathing more and more. So this image can be made bigger. Whatever the image is, it can be made very big until it's as big as the sun. It can be shrunk down till it is very, very small. It can be made to float up or float down, float from one side to the other. The shape can be changed. Anything which occurs to the mind can be done through experiment and practice. And in doing so, the breath is calmed more and more. And in fact, unless the breath is constantly, for the image to change, the breath must become more and more calm. So this is trick number 4 in calming the breathing.
ทีนี้ถ้าเราจะอยากจะสังเกตลำดับของการระงับ เราจะต้องมองเห็นว่าเมื่อเราทำอยู่อย่างนี้ลมหายใจมันจะละเอียดระงับหรือไฟลงไปโดยอัตโนมัติในตัวมันเองเมื่อเราทำอยู่อย่างนี้ลมหายใจก็ระงับเมื่อลมหายใจระงับไอ้ร่างกายนี้มันก็จะระงับลงไปตามโดยอัตโนมัติทีนี้เมื่อร่างกายระงับมันก็มีผลไปถึงจิตจะได้รับผลเป็นความระงับจิตก็จะพลอยระงับตามสัดส่วนแต่ยังไม่ใช่ความมุ่งหมายในที่นี้เพราะว่าทำจิตให้ระงับจะมีความมุ่งหมายในขั้นต่อไปในขั้นนี้ทำลมหายใจให้ระงับแล้วร่างกายก็จะระงับและจะมีผลไปถึงจิตด้วยนี่เราสังเกตความระงับอย่างนี้ไปพลางก็ได้เหมือนกัน Let's consider the process of calming a bit. Remember that in step 4, the object of the practice is the calming of the body conditioners. Also, let me point out, remember we're talking about the first 4 steps now, which have to do with the body. And in this 4th step, there are 5 techniques or tricks. So I hope you can keep these numbers straight. So in step 4, we're using these 5 tricks. The 4th of these tricks is manipulating the mental image. Now, in the process of calming the breath, which begins with becoming aware of the breath, following it, guarding it at one point, creating the mental image, and then manipulating the mental image. All of these are things that can be done, and just by doing them, the breath automatically becomes more peaceful and calm. So, doing these various techniques, learning how to do them and practicing them, experimenting and developing these techniques or abilities, these skills, are ways that will automatically calm the breathing. So you don't have to be bending yourself out of shape trying to calm the breath in a crude way. Use these subtle techniques and learn how to do these various techniques, and the breath will become calm and relaxed automatically, and will become more and more refined and subtle and gentle through using these various techniques. So using the techniques, the breath automatically becomes calmed. As the breath becomes calm, the body, the flesh body, automatically relaxes and becomes very calm. And though we're not specifically concerned with it at this point, we'll point out that as the body relaxes and becomes calm, there is also an effect on the mind, and the mind also becomes more tranquil. So this is done by performing these various tricks, and then there is an automatic calming of the breath and the body. You can, while you're doing all this, you can be aware while doing it that the breath is becoming calm and the body is becoming calm, because you've basically learned about this already, and so to be aware of it as it's happening in this part of the practice should not be difficult. ทีนี้ก็มาถึงทริคที่ 5เราจะเลือกเอาimage หรือนิมิตเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งที่ดีที่เหมาะสมที่สุดเพียงอย่างเดียวไม่มีเปลี่ยนและจะไม่มีเปลี่ยนอีกต่อไปแล้วเราจะเลือกเอาภาพimage อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าเหมาะสมที่สุดเอาเพียงอย่างเดียวมาสำหรับกำหนดลงไปที่สิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียวเพื่อสร้างสมาธิในขั้นสมบูรณ์ มีข้อแน่ว่าเราจงเลือกเอาภาพที่สงบ
คือไม่ชวนให้คิดไม่ชวนให้เกิดความหมายดีกว่าเช่นว่าจุดขาวๆและจุดขาวๆเท่านั้นจุดขาวๆเท่านั้นถ้าว่ามีสีมีสันมันชวนให้เกิดความคิดหรือบางคนอาจจะชอบว่าเอารูปพระพุทธเจ้าเอารูปพระพุทธรูปมาเป็นนิมิตอย่างนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่คือมันชวนให้เกิดความคิดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ความคิดมันก็เดินไปตามไอ้ภาพที่เห็นนั่นมันไม่ดิ่งลงสู่ความสงบเพราะเราจงเอาภาพที่ไม่มีความหมายมีลักษณะเป็นธรรมชาติแล้วก็ทางฟิสิกส์ไม่มีความหมายทางจิตใช่ไหมดวงขาวๆนี่เหมาะที่สุดหรือชอบจุดเรืองแสงเป็นดวงเรืองแสงอยู่นิดหนึ่งเท่านั้นก็จะเหมาะที่สุดแต่บางคนเขาอาจจะชอบพระพุทธรูปหรือชอบอะไรตามเรื่องของเขาที่เขาจะชอบเราไม่เอา เราจุดที่ง่ายที่จะกำหนดและไม่ก่อให้เกิดความคิดใดๆเราเลือกเอาimage อันนี้ได้แล้วก็เพ่งจิตทั้งหมดลงไปในที่นั้นเพื่อสร้าง concentrated mindโฟกัสลงไปที่นั่นเพียงอย่างเดียวจิตทั้งหมดไม่ซ่านไปในทางอื่นแต่มารวมอยู่ที่จุดนั่นจุดเดียวหลังจากที่ได้เลือก เอานิมิตที่เหมาะสมที่สุดแล้วมาได้แล้วก็กระทำเพ่งสมาธิลงไปที่นั่นนี่เป็นทริคขั้นที่ 5 The fifth trick we can call fixing the mental image. After this fourth trick of manipulating and playing with the mental image, making it do all kinds of things, including change shape and change color. Now we must choose one form or one specific mental image that is most appropriate for calming the mind. Of the variety of mental images and changes that the mind has come across, that has been able to create, we choose one of them which is relaxing and peaceful and easy to focus upon. And then this image is concentrated upon in order for the mind to become very, very peaceful. The best kind of image for this is a very neutral type of image. Often a white sphere or a small spot of sunlight is very good for this, because these are neutral things. They don't excite a lot of feelings, emotions, or thoughts. If you choose an image that will lead to a lot of thinking, then you will not have much success at calming the mind. Or if you choose one that has a very attractive color, it may be fun to look at it, but the mind will not become very relaxed. So it's very good to choose something that is very tranquil, neutral, and calming as the image. Some people like to use a Buddha image. They imagine a picture of the Buddha, and they like to concentrate on this. But this tends to lead to all kinds of thinking and emotions, which is not at all useful. So the best kind of image is something like a soft white neutral sphere, and then the mind can focus upon it and concentrate on that very neutral image, and then there won't be a tendency to get lost in thought, or there won't be a lot of emotions stirred up, or a lot of mental associations, and then the mind can concentrate on that image and become very, very calm and peaceful. This is the fifth trick of step 4, calming the body conditioner, the breathing. เป็นนั้นว่าเราได้ object หรือนิมิตที่เหมาะสมที่สุดมาแล้วสำหรับจิตกำหนดลงไปที่สิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว
เราจะต้องทราบถึงข้อที่ว่าตามธรรมดาจิตเนี่ยมันกระจัดกระจายแพร่ไปเป็นเหมือนกับเรดิเอชันรอบตัวอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราจะต้องการให้มารวมอยู่ที่จุดนี้ในภาษาบาลีเขาเรียกว่าเอกัคคตาแปลว่ามียอดอันเดียวยอดท็อปเพียงอันเดียวอะไรๆก็มารวมอยู่ที่ยอดนี่เพียงอันเดียวเรียกว่ามียอดจุดเป็นจุดยอดเพียงอันเดียวเรียกว่าเอกัคคตาถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะมีอาการที่เรียกว่าเอกัคคตาเพราะว่าไอ้วัตถุนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วเป็นจุดกลางเล็กที่สุดแล้วที่จิตจะพุ่งลงไปที่นั่นรวมกระแสจิตให้มันรวมลงไปที่จุดนั้นเหมือนกับเราใช้แก้วนูนๆครบนูนๆมารับแสงแดดแล้วมันรวมแสงแดดเข้าเป็นจุดเดียวลุกเป็นไฟได้นี่จะเป็นตัวอย่างอุปมาว่าการรวมกำลังทั้งหมดเข้ามาเป็นจุดเดียวมันมีแรงมากเดี๋ยวนี้จิตก็มีโฟกัสอยู่อันเดียวตรงที่วัตถุที่เราเลือกโฟกัสลงไปที่อันนั้นมันเพียงอันเดียวจนมีสิ่งที่เรียกว่าเอกัคคตาคือมียอดอันเดียว So now in the fifth trick, the mind takes this one object which it has found and then selected as most appropriate for becoming calm and concentrated. The mind will take this object and focus upon it. You should be aware that most of the time the mind is, we could say, radiating outward. The mind is spreading outward all the time, like the light coming out of a light bulb. Now at this part of the practice, at trick number 5, we need to turn all this flowing outward of the mind inward onto one point. We have chosen this image as something that is very easy to focus upon. And so now that flowing of the mind outward is directed completely at that image, at that one point. All of the mind's flowing outward, all of the mind's energy is directed at this one point. In doing so, we develop what is called one-pointedness of mind. One-pointedness of mind. When all of the mind is focused on one point or on one spot. This is done using that image. And so it must be an image that is easy to concentrate on and an image that is peaceful and not disturbing. If the image is in any way disturbing or agitating or too interesting, then the mind will not be able to direct itself and gather itself and focus itself on that one point. So in trick number 5, the mind learns to turn that flowing outward all towards one point. And when this is done to its completion, the mind will develop one-pointedness. The mind will have one-pointedness on that mental image to the degree that the mind only knows that object and is aware of nothing else. There's only the awareness of the object, of that mental image, which has been chosen for this purpose. เมื่อมีวันไปเจ็ดเน็ตออกมาเนี่ยก็แปลว่าไม่มีความรู้สึกคิดนึกอย่างอื่นใดเหลือเพียงสิ่งที่เรียกว่า
องค์ฌานfactor of ฌานะในขั้นแรกว่ามีอยู่5 องค์คือว่าจิตยังหยาบพอใช้คำว่าหยาบนี่มาถึงหยาบนี่ก็มีนี่นะหยาบพอที่ว่ามันจะทำหน้าที่กำหนดอยู่ที่ object นี่จิตทำหน้าที่กำหนดอยู่ที่ object นี่เรียกว่าวิตกจิต experience ต่อ object นั่นก็เรียกว่าวิจารณ์เพราะมีวิตกวิจารณ์ได้นี่มันก็มีความพอใจคือปีติเมื่อมีปีติก็มีความรู้สึกเป็นสุขอยู่ด้วยในขณะนั้นแล้วไอ้one pointedness of the mind ก็ยังคงมีอยู่ตามเดิมเพราะฉะนั้นเราจึงมีแฟกเตอร์ของจิตที่ concentrated ในระดับนี้5 อย่างคือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตานี่เป็นเครื่องสังเกตว่ามันได้เข้ามาถึงความเป็นสมาธิในระดับที่สมบูรณ์ของขั้นต้นแต่ว่าเป็นสมาธิแล้วโดยสมบูรณ์ยังมีความรู้สึกซึ่งไม่ต้องคิดนึกแต่มันมีเป็นการกระทำเป็นแอคชั่นของจิตอยู่5 ประการนี้เราเรียกว่าองค์ฌานถ้ามองเห็นได้มีครบถ้วนแล้วก็เป็นที่พอใจได้ว่าเราประสบความสำเร็จในการมีสมาธิ perfect แต่ว่าอันดับแรกฟังดูก็แปลกดี perfect แต่ว่าอันดับแรกWhen there is this one-pointedness of mind, when the mind has turned that flow completely towards one point, so that there is no other object of the mind, so the mind is not wandering on anything else. This is one-pointedness. One-pointedness, then, when the mind has developed this one-pointedness, we can say that the mind has reached the first jhana. This is a word that is translated in all kinds of different ways. Some people translate it as the meditation, meaning that this is the first level of perfected concentration. It's also translated as absorption, because the mind is fully absorbed into this object. I'll use the word absorption, or I'll just use the word jhana, the Pali word. So in the first jhana, which happens when there is one-pointedness of mind on that image, there will be no thinking and no conceptualization taking place. However, there will be 5 activities of mind that will be happening within this first jhana. These 5 activities of mind are still relatively coarse and crude compared to the other jhanas, the 2nd, 3rd, 4th, and so on. But compared to the mind that most of us are used to, this is a very refined mind. But in terms of the jhanas, the first jhana is relatively coarse because there are these 5 activities going on. The first activity, or what is usually called factor of jhana, the first factor of jhana is called vitaka. Vitaka is the noting of the object, whatever the object may be. This is the first factor. The second factor is vichara, which is the experiencing of the object, the scrutinizing, the examination of the object, which is in no way conceptual or involving thinking. So these are the first 2 factors. When the mind is able to do these 2 things, it develops a feeling
of satisfaction, which is a very pleasant feeling of being successful, at being satisfied at doing this. This is called piti. Piti is the third factor. And when there is piti, there is also a fourth factor which we call sukha, or happiness, joy, bliss. And then the fifth factor of jhana is one-pointedness, which we've already described. So when the mind develops one-pointedness when the mind has one-pointedness on that object, and at this point we probably are still using that mental image, then there will be the 5 factors of jhana. Vitaka, noting the object. Vichara, experiencing the object. Piti, satisfaction. Sukha, joy or bliss. And ekakata, one-pointedness. These are the 5 factors of jhana. In this case, concentration has been perfected, but only on the first level. There are higher levels of perfection of concentration which may seem a bit amusing to you. But at this point there is the first jhana, the first level of the perfection of concentration. อยากจะให้วิจารณ์คำพูดคำนี้อีกหน่อยนึงคือว่าเอกคตาภาษาบาลีให้เรามาแปลว่าวันปอยเต็ดเนตแต่ถ้าว่าตามตัวหนังสืออักษรของภาษาบาลีเอกคตาแล้วมันแปลว่ามียอดคำว่าพอยกับคำว่าท็อปหรือยอดนี่จะเหมือนกันหรือไม่นั่นก็ไม่ทราบเพราะว่าพอยมันอาจจะอยู่ตรงต่ำก็ได้หรือข้างๆโดยรอบไปก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ในภาษาบาลีจึงใช้คำว่ายอดสุดยอดเดียวเอกะแปลว่าเดียวอัคคะแปลว่ายอดมียอดเดียวเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นยอดสุดของพีระมิดมากกว่าที่จะไปยอดที่นั่นยอดที่นี่ยอดข้างๆหรือยอดตรงข้างล่างยอดต่ำๆไม่เหมาะเนี่ยรู้เองด้วยเถอะว่าลักษณะของเอกคตานั่นมันจะต้องมีลักษณะสูงรวมขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็มียอดนี่ยอดเดียวไม่เป็นไรถ้ามันรวมเป็นที่เดียวได้แล้วก็ใช้ได้ แล้วก็ถือว่าเมื่อมีเอกคตาแล้วก็เริ่มใช้ได้แล้วน่าจะยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์ยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์ ถ้าจะมีความเป็นเอกคตาบ้างแล้วมันก็มีสมาธิแล้วในการปฏิบัติในขั้นนี้ในขั้นที่4ของอานาปานสตินี่เราไม่ประสงค์ถึงเป็นฌานโดยสมบูรณ์ก็ได้เพียงแต่ว่ามีสมาธิตามสมควรที่พอมีความรู้สึกปีติcontentment สุข happiness บ้างตามสมควรเพราะว่าเราต้องการจะเอาปีติและสุขเนี่ยมาสำหรับศึกษาต่อไปถ้าทำได้ถึงฌานถึงรูปฌานที่หนึ่งก็ยิ่งดีมันยิ่งง่ายยิ่งดีมากแต่ว่าแม้ไม่ถึงก็ทองเพียงมีปีติมีสมาธิมีปีติมีสุขบ้างก็ใช้ได้ก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมแต่ถ้าทำถึงรูปฌานที่1ที่2ที่3ที่ได้ก็ยิ่งวิเศษเอาแล้วเป็นนั้นว่ามีสมาธิพอที่จะมีปีติและสุขบ้างก็พอแล้วสำหรับขั้นที่4 I'd like to make a few comments about this word ekakata, which has been translated one-pointedness. Literally, the translation of this word should be when the mind has one peak or pinnacle. The Thai word is the same word that is used either for the very top of a mountain, the peak, or the pinnacle of maybe a pyramid, the peak,
of a pyramid. It's also used for a growing plant. The very newest part of the plant, the very highest and newest part is the yacht. And this is, I've been translating as point, which is the common translation. But if we understand this as a point, we may think of it could be any point, a point over here or over there, or some on a very low level. And so we want to point out that the proper meaning of ekaggata, or when the mind has one peak, one pinnacle, is that it's on a high level. The mind is gathered together from low levels up to one peak. And this is the proper meaning of ekaggata. The mind is completely gathered together on one peak. And so it's something that's on a high level. So please understand this. When there is this one peakedness or one pinnacledness of mind, this is called the first jhana, which is a very deep level of concentration. If you can achieve this, that's very good, and it can be very interesting and useful for you. And it's possible to concentrate the mind even further into the second and third and fourth jhanas, which are called the form jhanas. And then there are also the even more refined levels of concentration, which are called the formless or non-material jhanas. But regarding the practice of Anapanasati, those very refined levels of concentration are not necessary. We only need to have a sufficient and appropriate level of concentration to go on in the practice of Anapanasati. So regarding step 4, if step 4 can be developed to the point of one pointedness or one peakedness, very good. And you can take it even further if you wish. But what is necessary, please listen carefully, what is necessary is a sufficient level of concentration. The level of concentration that is sufficient is when there is enough concentration for the piti and sukha to arise. I talked about the 5 factors of jhana. Before there is complete one-pointedness, these factors will arise to some degree. When piti, contentedness or satisfaction, which is a very pleasant, exciting, energetic feeling, and then sukha, which is a more subtle, refined, happy, joyful feeling. When there are these 2 kinds of feelings arising, then there is sufficient concentration. When these feelings are clear enough, are strong enough for the mind to be clearly aware of them, this is a sufficient level of concentration to be able to go on to step 5 of mindfulness of breathing. So please be very careful on this point. It's often confused. I've just told you what is enough. If you want to go further than that, you can. But we have just described what is sufficient concentration. ท่านจะสงสัยว่า มันจะเป็นของยากหรือง่ายสักเท่าไหร่ข้อนี้เราบอกไม่ได้แต่เราบอกได้ว่าถ้าทำถูกวิธีทุกอย่างมันเป็นไปถูกวิธีมันก็ไม่ยากอาจจะสำเร็จภายในเวลาสั้นแต่ถ้ามันไม่ถูกวิธีมันก็จะยากหรือมันอาจจะไม่สำเร็จเลยมันอาจจะต้องใช้เวลา3 วันบ้าง
3 สัปดาห์บ้างหรือ3 เดือนบ้างหรือ3 ปีบ้างก็ไม่แน่ถ้าทำถูกวิธีมันก็ไม่ยากจะทำผิดวิธีมันก็ยากท่านก็พยายามศึกษาทำให้ถูกวิธีแล้วก็จะได้รับผลตามที่ต้องการที่เหลือต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากทำซ้ำจนให้เกิดความชำนาญจนเราทำได้เร็วมากในการที่จะทำจิตให้ทำให้ลมให้ระงับทำกายให้ระงับคือทำให้คล่องแคล่วให้เวลเวอร์ในการกระทำเนี่ยอยู่เสมอแล้วก็อย่าลืมว่าทุกขั้นมีกี่ขั้นกี่ระยะจะต้องกำหนดลมหายใจเข้าและหายใจออกอยู่ด้วยในฐานะเป็นแบ็คกราวด์แห่งสตินั่นคือความมีสติอย่างยิ่งกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ด้วยทุกขั้นตอนที่กระทำแล้วก็เป็นว่าเราประสบความสำเร็จในอานาปานสติหมวดที่ 1หมวดที่ 1โดยหลักการมีอย่างนี้หมดเวลาแล้วขอยุติการบรรยายในวันนี้ So now we've been talking about step 4. Many of you might be wondering or thinking that this will be very difficult to do. Let me point out, if you have been paying attention, listening carefully, then you will understand the proper way to do this practice. If you do the practice correctly, it will not be very difficult. However, if you do the practice incorrectly, then it may be very difficult. The point of these talks we have been giving is to clearly explain what needs to be done. Most of you are still at the beginning, working on step 1, and you need to continue doing that until you have completed step 1. But that doesn't mean you don't have to pay attention to step 4. Because if you don't know what to do, then it's very difficult for you to do it. So we're giving as clear instructions as we can so you will understand the proper way to do this practice. If you follow the instructions correctly, if you've been listening, then it will not be so difficult to do the practice. But we don't know if you are going to follow the instructions or not. So to be able to do this might take 3 days, 3 weeks, 3 months, 3 years, or who knows how long. Many people don't like to follow instructions. They prefer to mix everything up with their own ideas and opinions. Or they like to make a hodgepodge of things they've read from books and heard from different places. That's your own choice. You can do what you wish. But if you want to make this practice as easy for yourself and as successful as possible, then we recommend you follow the instructions that we are giving here. We are doing our best to explain the proper way to do this technique correctly and in the easiest, most successful way. Whether you do it in this way is your own choice. And so whether it is difficult or easy is essentially up to you. So this is the how to calm the breathing. The breathing is calmed by developing this one-pointedness or one-peakedness of mind. Once you have developed this one-pointedness once, then you need to practice doing this. The mind needs to become very expert in doing this, so the mind can become one-pointed very quickly. So once this has happened for the first time, then
keep working on it, perfect this ability, so the mind can go in and out of this deep level of concentration very easy. Or to put it another way, so the breath can be calmed very quickly. So you must become very well versed in these series of tricks, these 5 tricks that are used to calm the breathing. Become well versed in them, expert, and extremely proficient in them. When you have developed this degree of expertise and proficiency, then step 4 will have been completed. The completion of step 4 is the completion of the first group of steps, or the first tetrad. Tetrad means a group of 4. So the tetrad that is based on the gaya, the body, is completed when we become proficient in calming the breathing. So we hope that you have understood these instructions so that you will be able to follow them and meet with the highest level of success in your practice. Time is up, and so we request that today's meeting end at this time. Thank you.